بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хъаркъасасул, ай банкроталде ккарав чиясул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гъоркьалие жинца жо лъурав чиги, жинда аскӀоб гъоркьалие жо лъурав чиги кӀиявго дагӀбаданани, гъоркьалие лъеялъул аслуялъулъ, гъоркьалие жинда аскӀоб жо лъурав чияс абулеб буго, дуца дида аскӀоб гьадинаб жо гъоркьалие лъун букӀанин абун, гъоркьалие жинца жо лъурав чияс инкар абулеб буго, гъоркьалие жого лъун букӀинчӀин абун, яги гъоркьалие лъураб жоялъул къадаралъулъ гъозул дагӀбади кканани, яги жиндалъун гъоркьалие жо лъураб гъоб налъиялъул къадаралъулъ гъозул дагӀбади кканани, жинца гъоркьалие жо лъурав чи гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулин абун. Гьединго нехеца цӀана, щив чи вугониги абун, жинда тӀад 2000 бугев, гьеб кӀиябго 1000 гъурущалъул цоялда гъоркьалие жоги лъун бугеб, яги жив гъоркье чӀун бугев гьеб бецӀизе абун, цинги гъос цояб 1000 гъурущ тӀобитӀанани, нахъе кьунанани, гъосги абунани, дица гьеб кьунин абун, гъоркьалие жо лъун бугеб 1000 гъурущалдасанин абун, гъов гьедизги гьавун витӀухъавлъун гьавулин абун, гъосда жиндирго къасги жинца тӀобитӀулеб къагӀидаги цӀикӀкӀун лъалеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца дарсил ахиралда цӀалана гъов, жинда тӀад 2000 гъурущ бугев, гъос ният гьабичӀонани, жинца гъоб 1000 гъурущ нахъе кьолеб мехалъ, щиб букӀаниги жоялъе абун, гъос гъоб жиндие бокьараб 1000 гъурущалдасан гьабилин абун, щайгурелъул гъоб щиб налъиялдасан кьола бугеб абун, жинца налъи нахъе буссинабулугев чиясе тӀаде тӀамураб букӀиналъе гӀоло гьеб баян гьаби. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: تتمة: المفلس من عليه دين لآدمي حال زائد عن ماله. ТӀобазабейила, хъаркъасав чи вугила, ай банкроталде ккарав чи вугила гьев чи, жинда тӀад налъи бугев инсанасе кьезе, ай цогидав чиясе кьезе, жинда тӀад налъи бугев кьезе заманги щвараб, гьеб налъиги жиб цӀикӀкӀараб жиндихъ кодоб бугеб боцӀиялдаса, дихъ кодоб бугеб боцӀи-гӀарацалдаса заман щвараб налъи жиб цӀикӀкӀараб бугонанани, цогидав чиясе дица кьезе бугеб, дида абулела хъаркъасав, ай банкроталде ккарав чийин абулела дида. يحجر عليه بطلبه الحجر على نفسه أو طلب غرمائه. Гъодинан банкроталде ккарав чиясда хӀажру чӀвалила, ай гъосул боцӀи чӀезабулела, щибниги бакӀалде хвезабизе биччачӀогун. Гъов жив банкроталде ккарав чияс жинцаго жинда хӀажру чӀвайин абун, ай жиндир боцӀи чӀезабейин абун, жиндирго нафсалда гьединан гъос жинцаго тӀалаб гьабиялдалъун, имамас гъосда хӀажру чӀвалела, ай гъосул боцӀи чӀезабулела гъодинан банкроталде ккарав чиясул. Яги гъосда хӀажру чӀвалела, гъосул боцӀи чӀезабулела, гъосул налъулаз тӀалаб гьабиялдалъун имамасдасан гьасда хӀажру чӀвайин абун, гьасул боцӀи чӀезабейин абун, щибниги бакӀалде хвезе тезабичӀогун. وبالحجر يتعلق حق الغرماء بماله. Гьанже гъодинан гъос, ай банкроталде ккарав чияс имамасдасан жинда хӀажру чӀвайи тӀалаб гьабураб мехалъ, чӀвараб мехалъ, гъосда хӀажру имамас, ай боцӀи гъосул чӀезабураб мехалъ, яги гъосул налъулаца имамасдасан тӀалаб гьабураб мехалъ гьасда хӀажру чӀвайин абун, гъодинан чӀвараб мехалъ гъосда хӀажру, гъосул боцӀи чӀезабураб мехалъ, гъол нахилазул хӀакъ гъосул боцӀиялда хурхунила цинги. Гьединан гъосул боцӀиялда нахилазул хӀакъ хурхараб мехалъ щиб жо букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. فلا يصح تصرفه فيه بما يضرهم كوقف وهبة. Цинги гъодинан банкроталде ккарав чиясда имамас хӀажру чӀвараб мехалъ, ай, гъосул боцӀи чӀезабураб мехалъ имамас, гъолда гъосул боцӀиялда нахилазул хӀакъи хурхараб мехалъ, цинги гъов жив банкроталде ккарав чиясе бегьуларила жинца жиндир боцӀиялда тӀад хӀалтӀи гьабизе, гъол жиндир нахилазе зарал кколеб жоялдалъун гъосие хӀалтӀи гьабизе бегьуларила гъо боцӀиялда тӀад. Мисалалъе босун, дун вугонани банкроталде ккарав чи, нахи тӀобазабизегӀансеб гӀарац дихъ гьечӀо, боцӀи гьечӀо. Гьеб мехалъ дида хӀажру чӀвараб мехалъ нахилаз тӀалаб гьабиялдалъун яги дицаго тӀалаб гьабиялдалъун дие бегьуларила гъоб дихъ бугеб боцӀиялда тӀад хӀалтӀи гьабизе гъол дир нахилазе зарал кколеб жоялдалъун. Вакъфу абун кьолеб буго, мисалалъе босун, дица гъо боцӀи, яги чӀобого кьолеб буго, гьединан гъозие, ай нахилазе зарал кколеб куцалда гъоб дир боцӀиялда тӀад дун банкроталде ккарав чиясе хӀалтӀи гьабизе бегьуларила дида тӀад хӀажру имамас чӀван хадусан, ай дир боцӀи чӀезабун хадусан. ولا بيعه ولو لغرمائه بدينهم بغير إذن القاضي. Гьединго гъов жив банкроталде ккарав чиясе бегьуларо, жинда имамас хӀажруги чӀварав, жиндир боцӀи чӀезабурав, гьесие бегьуларо жинца жиндир боцӀи бичизеги бегьуларила. Гъол жиндир нахилазе бугонанигицин, гъозие кьезе бугеб нахиялъухъ, гъозие гъо боцӀи бичизецин бегьуларила гъо банкроталде ккарав, жинда хӀажру чӀварав чиясе, имамасул, ай дибирасул изнуги гьечӀогун. Дибирасул изнуги гьечӀогун, дун вугонани хъаркъасав, ай банкроталде ккарав чи, дида хӀажруги чӀван бугонани, дир боцӀи чӀезеги абун бугонани, дица гъоб дир боцӀи бичизеги бегьуларила дир нахилазе бугонанигицин, имам дибирасул изнуги гьечӀогун. ويصح إقراره بعين أو دين أسند وجوبه لما قبل الحجر. Гъов банкроталде ккарав чиясе бегьулела, жинца цо гӀайн, черх бугеб жо кьезе кколин абун цо чиясе, яги нахи жинца кьезе кколин абун гъов мукӀурхьизе бегьулела, гьеб нахиги жинде гӀунтӀизабураб тӀадаб бугин абун жинда доб хӀажру, ай жиндир боцӀи имамас чӀезабилалда цебе, банкроталде ккарав чиясе гӀунтӀизабунани дуда тӀад нахи бугин абун, гъов мукӀурхьизе бегьулела жинда гьеб нахи бугин абун, яги жинца черх бугеб жо кьезе кколин абун, гьединан мукӀурхьизе бегьулела. ويبادر قاض ببيع ماله ولو مسكنه وخادمه بحضرته مع غرمائه. Гьанже гъодинан хӀажру чӀварав чиясде банкроталде жив ккезеги ккун, гъосул боцӀи бичизе имамас, дибирас хехи гьабилила, сунатаб букӀиналъул рахъалъан абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, цо загӀипаб рагӀиялда рекъон, хехи гьабизе тӀадаб бугинцин абулеб буго дибирас гъоб жинда хӀажру чӀварав, ай жиндир боцӀи чӀезабурав, банкроталде ккарав чиясул боцӀи бичизе гъос хехи гьабилила. Жеги-жоги гъос хехи гьабилила гъов банкроталде ккарав, жиндир боцӀи чӀезабурав, гъосул мина, гъов жанив чӀолев жо бичиялдалъун бугонигицин, гъосул хъулухъчи вичиялдалъун бугонанигицин, гъов хъаркъасав, ай банкроталде ккарав чиги аскӀов вукӀун, гьединго гъосул нахилалги аскӀор рукӀун, гъосул рукъи бичелела, гъосул хъулухъчиги вичелела, гьединан гъосул боцӀи бичиялдалъун имамасе сунатаб бугила хехи гьабизе гъов банкроталде ккарав чиясул боцӀи бичиялдалъун. وقسم ثمنه بين غرمائه كبيع مال ممتنع عن أداء حق وجب عليه أداؤه. Гьединго гъос гъоб бичун хадусан банкроталде ккарав чиясул боцӀи имамас, гъос гъоб бичараб багьа налъулазда гьоркьоб бикьизеги бикьилила. Имамас гьединан хех гьабун бикьизеги сунатаб бугила. Гъов имамас хехи гьабизе сунатаб бугеб гӀадинан, жинда тӀад налъи тӀалъарав чи вугонани, амма кьеларин абун нахъе буссинабиялдаса, нахъе тӀобитӀиялдаса жинда тӀад ккараб налъи, гьеб тӀалъараб налъи тӀобаларо жинца кьеларин абун, нахъе чӀварав чиясул боцӀи дибирас бичизе сунатаб бугеб гӀадинан, хех гьабун, гьединго доб банкроталде ккарав, жинда хӀажру чӀварав, ай жиндир боцӀи чӀезабурав чиясулги хех гьабун боцӀи бичилила имамас. ولقاض إكراه ممتنع من الأداء بالحبس وغيره من أنواع التعزير. Гъов имамасе, дибирасе бугела, дибирасе бегьулела, налъи тӀобаялдаса нахъе чӀван вугонани цо чияс, кьеларо жинца гьеб налъийин абун чӀун вугонани, дибирасе бегьулела жинца гъосда хӀалабизе. Гъов жаниб тӀамун букӀа яги цогидаб жо абун букӀа тагӀзир гьабиялъул тайпабаздасан, тӀилкь абун бугониги, жаниб тӀамун вугониги, гьединан хӀалабизе бегьулела дибирас, налъи кьеларин абун, налъи тӀобаялдаса нахъе чӀварав чиясда хӀалабизе бегьулела. ويحبس مدين مكلف عهد له المال لا أصل وإن علا من جهة أب أو أم بدين فرعه خلافا للحاوي كالغزالي. Гьанже гъов жинда тӀад налъи бугев, гьев жаниб тӀамулела имамас, амма балугъалде вахарав гӀакъилав, жиндир боцӀи букӀинги лъалев, боцӀи букӀинги лъалев налъи тӀобазабизе, гъодинав балугъалде вахарав гӀакъилав чи имамас жаниб тӀамилила. Амма гъосул аслу эмен, кӀудияв эмен, гьел жаниб тӀамиларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. КигӀан гъосул эмен тӀадегӀанав вугонанигицин, инсул рахъалъан вукӀа гъов, эбелалъул рахъалъан вукӀа гъов, кигӀан эбел-эмен гьединан тӀадегӀанал ругонанигицин, жиндир васас кьезе кколеб налъиялдалъун гъосул эмен, кӀудияв эмен гъодинан аслаби жаниб тӀамиларила имамас, жиндир васас кьезе бугеб налъиялдалъун. Амма ХӀави абулеб тӀехьалда жаниб хъван бугеб жоялъул гӀаксалдила, ал-Имамул Гъазалияс абураб жоялда рехьун, гьеб ХӀави абулеб тӀехьалдаги ал-Имамул Гъазалиясги абулаб бугила, гъосул эмен жаниб тӀамилин абун, васас налъи кьезе букӀиналдалъун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ банкроталде ккезегӀан нехеца налъи тӀобазе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.